Nak jan dupek dipuji kabake kami, nan gadang kito angkuik, nan ketek kito bawok pulo, ya. Kito agi dulu, Jauah Tambangan. Hei, ya, ya, ya. Agiah dulu Jauah Tambangan, Damalin mudo mamintaknyo, lah patuik kito batungguan, utang nan lamo ado juo. Sansai lah ko badan den, dima lah ko nyo kini, lah patuik kito batungguan, utang nan lamo ado juo. Baa Haji Malin Mudo, tu jan bautang jo ka anak dendang di bawah sobok ditunggunyo, wah. Sabanta dulu. Heeh, jan acok nah bautang ka anak dendang nah, Malin. Basabalah lambek lego lai ka manang, Oca. Jan satiok batamu dituntuik juo keceknyo. Sudah ronde nan iko dibayia utang lunas-lunas dilansaian kasadonyo. Pasan dari Haji Malin Mudo. Di Aia Putiah lai datang, Damalin iko lakunyo, indak ka Kak Oca sajo bautang, ka Ina bautang pulo. Karam lah ko badan den, dima lah ko nyo kini, dak Karang Buguk sajo bautang, Karang Sungai bautang pulo. Dia awak badendang, dia kia sado bakandak, disabuik utang pakaro utang, ka urang Solok nan paliang banyak. Hai! Lah, lah tabuka cek-cek dah. Ragu lah ko den adinyo, disabuik utang pakaro utang, ka urang Solok nan paliang banyak. Duduak Damalin di nan pandai, bakandak dibari juo, dimanyo utang ka lansai, dek banyak bana lah sangketonyo. Sansai lah ko badan den, dima lah ko nyo kini, dima utang namo salasai, dek banyak bana sangketonyo. Banyak utang ka urang Solok, baitu bana kabanyo, badan Damalin talampau arok, rimbang tasangko gulo-gulo. Karam lah ko badan den, dima lah ko nyo kini, badan Damalin talampau arok, rimbang tasangko lah gulo-gulo. Kiri. Iyo, mangaku Damalin dak pulo manulak, utang yo dek talampau banyak, jadi ciek-ciek lah dilunasi dulu keceknyo. Basaba Buk Dosen, kok iyo ado utang Haji Malin Mudo ye. Sabab malam kini, kabake rang Guguak ka dibayia keceknyo. Jadi jan maupek baputiah mato pulo Ibuk Dosen. Untuak Ibuk Dosen, anu pulo arinyo bisuak. Malam kini raso salasai, andiko lakunyo, utang nan Data dulu. Ko darinyo Pak Haji Kades, bapasan malam kini, mangko itu parangainyo Da Haji Malin Mudo, mungkin nyo lah salah doa tibo di Makkah. Lah baliak ka kampuang maleliak utangnyo keceknyo. Pasan darinyo Pak Haji Kades, Parantau Bengkulu, muko-muko. Diagiah sado bakandak, bagurau samalam ko, lah mangko utang baliak-liak, tukang karedit mungkin agaknyo. Garam ko badandeng, ragu lah ko den adinyo, lah mangko utang baliak-liak, tukang karedit Da Malin Mudo. Bakecek anak tukang karedit, tasingguang ati ambo. Adiak-adiak santiang maedit, urang gaek bantu anak mudo. Iyolah. Garam ko badandeng, ragu lah ko den adinyo, tukang kamera santiang maedit, urang gaek bantu anak mudo. Iyo, santiang maedit, udah bantuak baruak dibueknyo. Alah jaleh lah pakai karbit, namun pisang masak juo. Garam lah ko badandeng, ragu lah ko den adinyo, kok indak bana lah pakai karbit, namun pisang masak juo. Tantu lah pakai karbit, anak masak pulo jambenyo. Den lai balari tabirik-tabirik, alah dikaja dek jando mudo. Garam lah ko badandeng, ragu lah ko den adinyo, alah wak den lari tabirik-tabirik, lah takaja jo jando mudo. Kama lari tabirik-tabirik, baliaknyo ka jando lamo. Alah tadi pagi basobok singkarik, di muko rumah mintuo. Garam lah ko badandeng, ragu lah ko den adinyo, alah pagi tadi basobok singkarik, nging, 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 lah tu bunyinyo. Singkarik alah dalam parit, nging, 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 lah tu bunyinyo. Ina dosen agak sampilik, adi mintak 52.000 diagiah. Garam lah ko badandeng, ragu lah ko den adinyo, alah ina dosen agak sampilik, mintak 2.500 diagiahnyo. Baco sampilik ka sampilik, udah paliang sampilik nomor satu. Awak lah panek lah dek mairi, urang lain nan dapek kayu. Garam lah ko badandeng, ragu lah ko den adinyo, awak lah payah lah dek mairi, lah urang lain nan dapek kayu. Oke, Rin. Ya, selamat datang yang baru sampai, ko ndak salah ko, Babang Mentari. Dari Da Haji Malin Mudo bapasan kabake nyi Buk Dosen, ko nan baru tibo, baru sampai ko, iko nan banamo Uda Mantari Bayumbua nan mangatokan Ibuk Dosen marando keceknyo. Salamaik datang, Bayumbua dari Sungai Tarab jo rombongan, bia talambek asa tibo, nan pokok kami basilau juo. Nak lamak bana eso suok kida Mak Son malam kini jo Ibuk Dosen, kito japuiklah kandak induak-induak dulu, urang dapua dak saba lai, ye. Lagi lo mangode sajo ka tukang ayak. Bakandak lagunyo Jasmine keceknyo. Tapi bapasan kabake Mak Son, jan lupo eso suok kida kami tu nan mancandu pasan dari induak-induak urang dapua. Tatombang salam kabake nyo dunsanak nan basamo, ucapkan tarimo kasih banyak nan lai datang malam kini mamanuhi undangan kami bagurau samalam suntuak dalam rangka resepsi pesta pernikahan anak kamanakan kami. Jasmine. Ora karjo akang, ora mangan. Oh, dari Babang Menteri. Oh, menteriku. Sapanjang lagu niko manompang di Jeja, tatompang pulo salam untuak dunsanak nan basamo, sungguah pun kito badulu bakudianan. Cuman nyo batanyo kabake nyo Pak Haji Malin Mudo. Baa kok dibakicuah kami, Pak Haji? Dek dulu Pak Haji tibo kamari, sia bana nan baturuik, pasan darinyo, Bapak Menteri Bayumbua. Kato mintak dijawek, gayuang mintak disambuik, iko Da Haji. Sebentar, DJ. Kalau itu ni batanyokan ko, Pak Menteri, kato bajawek gayuang basambuik. Dek dapek kaba darinyo Pak Menteri, bakatokan rang Sungai Ayang lah marando. Ha, basumangaik Pak Haji Malin Mudo bajalan surang jo kayai kamari. Ari ujan jalan lalahnya, Dek cinto ka ibu dosen, bajalan surang datang juo. Agiahlah dulu ka labu Jasmin, kandak rang dapua samalam ko. Alah banyak bana mak minyak bensin, solar kawan Da Malin basalin juo. Makonyo kini manyalin solar, dek lai rancak, dek lah tu iduiknyo. Onde Mak Son tadi siang lah dapek kabar, o Da Malin ka manikam lah jajak lamo. O Cilalek dobol. Dari sia Uda dapek kabar, nyo ka manikam jajak nan lamo. Dari sinan lah den mak lah bini kamar. O baitu bana kaba-kabanyo, eh. Tangguang jawab alah bini Da Kamar. Dari ma pulo dapek carito. Lah jaleh bibirnyo nyo bergetar, ilalatnyo mangarik-ngarik pulo. Onde, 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 oh, mati lah. Itu namonyo Cilalek ateh bawah, lain pulo Da kamek-kameknyo. Bia nak gaek bana badan Uda, ho mancaliak gajebo mangulek bungo, eh. Eh, mangulek, mangulek nampak gajebo. Baitu bana karesonnyo malam kini. Dari ma awak nan kanduang indak ka ibo, sayang ko indak diak banan sari, oi. Agiah dulu Da ka lagu Jasmin, kandak rang rapua samalam ko. Lai maraso indak ka mungkin, manga jadi Da babuek juo. Lai maraso indak ka mungkin, manga jadi Da babuek juo, Da Malin, oi. Oi, bakandak memang lah dibari. Oi, bagurau baiumbuah samalam ko. Tadi malam adiak-adiak Uda lah bamimpi. Raso taulang adiak laki salamo. Suaro Mak Son lah sayuik sampai, mungkin ka ilang suaro abang sudah iko. Sajak sudah rayu sabana marasai, indak buliah lalok malam dibueknyo. Sajak tanggal 1 dalam marasai, sudah iko pikir takumpuanyo lah bakumpua. Sajak tanggal 1 masuak ka langgang, tanggal 27 April mangko perai. Dek mancarian balanjo anak urang, badan anak amak lah marasai. Ai, bialah den lai marasai surang, ha, dek inah kan itulah nan katuju di, eh. Den lai sato mangariang setoran, setoran oto tingga nak bara lamo. Kalau itu nyo indak katokan, adiak kan soto manenjek pulo. Tarik, tarik lah, tarik lah. Makonyo den lai lah sato manenjek. Enjek, enjek. Mambayia setorannyo jaleh basamo-samo. Kamarudin nan sato pulo mamirek. Dari Kamarudin. Bapasan kabakenyo Mak Son, Ina, dak Ina sajo nan soto mancarian do Ina. Kamarudin bajaso pulo mah, mancarian gonti ban oto nan bongkak tu, daripado manongek-nongek jo lari oto keceknyo. Pasan arinyo, Kamaru. Awak marasai mancari setoran, balanjo kito kurang juo. Kalau itu nyo adiak katokan, ka samo pulo. Beko tabukak, oi, kasadonyo. Op, op, kere, kere, kere. Dari Bang Kamaru, bapasan ka bakeh Ina, ndak nampak di Ina cuaca buruak, ari pangujan, jalan linciah, tahan-tahan saketek nah, jan digas bana, masuak jurang nanti, keceknyo. Dek ari paujan bulan kini, tapaso agak marem Ina dibueknyo. Sabanta dulu ko Daji ka mungko, bia sakarek pantun Ina. Yo kapalo samo itam, pandapatan balain-lain. Bialah Ina Kamaru soto mancarian banoto nan bongkak do bogai ye. Nan Da Malin Mudo jo Oca baduo, kami mancari pulo, tapi mancari untuak mambuek rumah kami baduo, supayo nak nyaman kami barumah tanggo, keceknyo deh tu. Denai ka sato sauak lo pulo mancari kan, baitu bana lah tu jalenyo. Dek mancari sauak lah siang malam, aban motor tatuka juo. Dek mancari dawai siang malam, ban motor bangkak dak tatuka juo. Maksud noi. Panoto bangkak nan adiak pikiran, kan kaniang den amak ako bangkak pulo. Kan ka baru bara malam marasoan, kami lah tigo taun jo nan iko. Oi, manyasa Ina jo abang bakawan, kalau bajanji dahulu jan maupek-upek Ina, oi. Indak ado Ina manyasa bakawan, kalau bajoleh-joleh lua dalamnyo. Kalau itu le ayah-ayah mangatokan, mai bagurau awak samalam ko. Dalam bulan ko ndak ado parubahan, kami ka suruik ai kasadonyo. Kalau itu onde adiak katokan, nantikan ka jadi Batam pulang dulu. Nan di Batam tu indak ka pulang-pulang, itu nan labiah barek tu kanainyo. Kuni kabanyo lah calon bini urang, lah baguruik jantuang awak dibueknyo. Rancak inyo manjadi bini urang, kalau di siko inyo taniayo. Balanjo dari Uda cok kurang-kurang, mangko urang Batam nan manutuiknyo. Oke, Ri. Cubo cek dah. Ko pasan dari Bang Kamaru. Kalau citu bunyi pantun Makson, lah ka sio-sio sajo, ndak bisa diarok urang Batam lai. Sabab malam itu bak ibarat sipeker putuih sabalah, lah mono bunyinyo. Itu bana pasan malam kini. Cuman pasan pulo ka bakeh Ina, ndak pulang bana urang Batam, kok suruik Ina, anggota baru kan lah ado urang Talawi keceknyo. Kini sipeker lah mono sabalah, sajak urang Batam lai indak di siko. Nyampang sudah iko suruik pulo Ina, indak babunyi sipeker salamonyo. Nyampang sudah iko suruik pulo Ina, Din, indak babunyi sipeker salamonyo. Kalau citu agak gini, Ina, ndak bunyi sipeker lai, Ina. Lah mati tuter sadonyo. Tu dosi-dosi aja bunyi lah angin kalua. Ha, tu abih tu sajo lai pasan dari Bang Idin. Sadang mancaliak, oi, awak teler. Oi, kunun kok dapek memang samo minum. Oi, bia nak babunyi juo kini speaker. Kaden sewa, kaden rental speaker Anggun. Speaker Anggun indak untuak dirental. Iko plat itam bana nan punyo. Den bali plastik tigo bal. Kandang jawi Oca jo Da Malin bocor, bocor dah, iyo bocor. Betul. Ah, oh mati deh. Oh, kuyuik. Oi, kok auih sayang baoklah minum. Ho, bagurau awak samalam ko. Kok disabuik ngariangnyo tu di speaker Anggun. Indak batuker dor juo. Lah dapek gantinyo nan semok talawi. Itu sudah iko ka kawan jalannyo. Kalau itu Onin ambek adiak kaji, itu kalah dalam katidiang deh, oi. Sia nan ka bamasuak ansuak katidiang. Biaso-biasolah sajo bapantun kini. Gampang jatuahnyo ka baguliang-guliang. Baitu dek godang mo gaje ko talawi. Alah pakak, pakak speaker sabalah. Sudah iko mungkin mati kasadonyo. Sajak tuternyo alah pacah, alah bonek, oh, manyetel sajo, oh, iyo disetos, tinggal mandosoi. Usahlah makso namai sobana, lah tabaliak ijek mato Da Malin malam ko. Babisiak-bisiak DJ Sapel bakina. Dek baya den sato mancarian pulo. Babisiak-bisiak Sapel bakina. Jaso den tek baya we kana juo. Nan indak sato yo inyak sajo, sabab inyak dek inyo indak baguno. Awak mambuek sampel, nan barekam dek Anggun rang lain juo. Bakecek anak onde rang lain sajo. Udah kan lai dulu dapek di ateh oto. Kalau baitu kecek si Pudin ko, Abi Anggun alah tingga Saripudin. Oke.